Awal n Remḍan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه. Akka ay atmaten, nettkemmil awal ɣef Remḍan. Ad d-nawi ass-agi, ncallah, yiwet n lɛibada, yeɛni ihḍer-d Rebbi fell-as di Lqur'an Lkarim. Lɛibada-agi qqaren-as ɛibadatu ddikr. Ddikr, yeɛni win ad d-ittdekkaren Rebbi sebḥanu, ur t-ittettu ara. Acu d-yenna Nnbi ucbiḥ ɣef annect-agi? Yenna-d Rrasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallama: من قال إذا خرج من بيته: بسم الله توكلت على الله، لا حول ولا قوة إلا بالله، يقال له: كفيت وهديت ووقيت، وتنحى عنه الشيطان، فيقول لشيطان آخر: كيف لك برجل قد هدي وكفي ووقي؟ Acu lmeɛna ay atmaten n lḥadit-agi? Lmeɛna-ines, Rrasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ad d-ittweṣṣi ur t-ntettu ara, ur ntettu ara Rebbi sebḥanu, ad t-id-nettdekkar. Ma yeffeɣ yiwen seg uxxam-is, ad t-id-idekkar, ad d-yini: بسم الله توكلت على الله, ay ttekla ɣef Rebbi sebḥanu, lqewwa ar Rebbi sebḥanu kan. Yenna-d ma yella yenna-d yiwen akka, ad s-d-inin, yeɛni lmalayika, ad s-d-inin, ad s-inin: كفيت, Rebbi yekfa-k, وهديت, aql-ik di lhidaya, ur tetteffɣeḍ ara ɣef ubrid, ɣef ṣṣiraṭ lmustaqim. ووقيت, lmeɛna-ines, Rebbi ad k-yeḥfeḍ s cciṭan. U cciṭan, ad s-yini kadalik akka ad ihder, ad s-yini: acu txedmeḍ akked yiwen i d-yennan dduɛa-agi? Yeɛni ula d cciṭan ur s-ittizmir ara. Akkagi ay atmaten i d-iqqar Rrasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallama. Iqqar deg yiwen n lḥadit الذي رواه الإمام البخاري, iqqar deg-s Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: مثل الذي يذكر ربه والذي لا يذكره كمثل الحي والميت. Win ittdekkaren Rebbi sebḥanu, ur t-ittettu ara, ṣṣbeḥ, tameddit, am win yellan d lḥay. Ma yella d win i yettun Rebbi sebḥanu, yettu isem-is, yettu awal-is, yebɛed ɣef lɛibada, wagi amzun yemmut. Ula ma yella lǧetta-ines tella, walakin Rebbi sebḥanu yemmut wagi. Lɛebd-agi yecbeh-it Rrasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ar win yemmuten. Yusa-d deg yiwen n lḥadit n Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallama, عن أبي موسى، أبي موسى الأشعري، الصحابي الجليل، yenna-d: قال للنبي صلى الله عليه وسلم, yiwwas yenna-yas Nnbi ucbiḥ i Abu Musa: يا أبا موسى، ألا أدلك على كنز من كنوز الجنة؟ Yenna-yas: ad k-d-wariɣ yiwen n lkenz i d-ihegga Rebbi di lǧennet. Yenna-d Abu Musa: فقلت بلى يا رسول الله، أنعم يا رسول الله، acu-t lkenz-agi? Yenna-yas Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: هو قول لا حول ولا قوة إلا بالله. Lɛebd ma yenna-d لا حول ولا قوة إلا بالله, ay lḥawl d lqewwa d lɛaḍama ar Rebbi sebḥanu kan i tella. Ma yella yefka-yak-tt-id, ad tesɛuḍ lqewwa, kullec ar Rebbi sebḥanu. Yenna-yas win i d-iqqaren akkagi ad iketter s lkalima-agi لا حول ولا قوة إلا بالله, yal ass, wagi ad t-yaf yawm lqiyama di lǧennet d lkenz ameqqran. Deg yiwen n lḥadit, Rrasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam iqqar-d: من قال إذا أصبح لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، كان له عدل رقبة من ولد إسماعيل، وكتبت له 10 حسنات، وحط عنه 10 سيئات، ورفع له 10 درجات، وكان في حرز من الشيطان حتى يمسي، وإن قالها إذا أمسى كان له مثل ذلك حتى يصبح. Wali amkan ay atmaten, win ad d-yawin yiwen wawal d amecṭuḥ. Acu-t wawal-agi? Ad d-yini kul ṣṣbeḥ: لا إله إلا الله وحده لا شريك له. Ala Rebbi i yellan, ur yesɛi ara acrik. له الملك, lmulk, ay kul ḥaǧa netta t-imelken. وله الحمد, d netta kan ad neḥmed. وهو على كل شيء قدير, u netta kan i izemren i kulci. Win ad d-yinin akka kul ṣṣbeḥ, Rebbi sebḥanu ad s-iḥseb 10 ḥasanat, ad s-ikkes 10 n sseyyi'at, ad s-yerfed 10 darajat, daraǧa amzun gar igenni d lqaɛa n lḥasanat. U ad yili Rebbi ad iḥafeḍ fell-as, ur t-ittnal ara cciṭan, u amzun iṣeddeq, yeɛni yefka yiwet n temgerḍt, amzun d tinna n dderya n Sidna Ismaɛil. Akkagi ma yenna-d ṣṣbeḥ akka, iɛawed-as-d tameddit, nefs ccay, akkagi Ṛebbi sebḥanu ad s-yefk lajer. Walim kan ay atmaten amek ddikr yesɛa lajer, yesɛa azal ar Ṛebbi sebḥanu. Yella yeqqar-d Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam i ṣṣaḥaba: إذا مررتم برياض الجنة فارتعوا. Ma tɛeddam-d akkagi deg yiwet lǧennet, di lqaɛa i tella tagi, Riyaḍ, ama d-tiniḍ yiwen d lbustan akka, d tabḥirt, ini-as, yeɛni ḥebset i wakken ad teččem sys. Nnan-as: يا رسول الله، وما رياض الجنة؟ Acu-tt tebḥirt-agi? Yenna-yasen: حلق الذكر. Anda tafem awal n Ṛebbi sebḥanu, anda nejmaɛen-d medden ad hedren ɣef awal, ɣef Lqur'an, ɣef lḥadit, ɣef ayen yeɛnan ddin, ayen yeɛnan awal n Ṛebbi sebḥanu, ini-as qqimem i wakken ad teččem. D wagi axaṭer yesɛa azal ar Ṛebbi sebḥanu. Deg yiwen lḥadit, iqqar-d Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: لأن أقول سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر أحب إلي مما طلعت عليه الشمس. Iqqar-d Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: lḥaǧa akk yelhan i ḥemmleɣ, yifen akk ddunit, ma d-iniɣ kul ṣṣbeḥ, kul tameddit: سبحان الله، الحمد لله, ad ketreɣ ddikr, لا إله إلا الله، الله أكبر. Deg yiwen lḥadit aneggaru, ad d-nawi, ncallah, ɣef ddikr, iqqar-d Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yiwwas qqimen akkagi akked ṣṣaḥaba, yenna-yasen Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: أيعجز أحدكم أن يكسب في كل يوم 1000 حسنة؟ Yenna-yasen: yeɛǧez yiwen seg-wen akkagi kul ass, yal ass, ad yesɛu 1000, meyya imeyyaten, 1000 lḥasana. فسأله سائل من جلسائه: كيف يكسب أحدنا 1000 حسنة؟ Amek agi, ya Rasul Allah, ad yesɛu yiwen 1000 ḥasana? Yenna-yasen Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, يقول: سبحان الله 100 iberdan. Ad isebbeḥ Ṛebbi 100 iberdan. فيكتب له 1000 حسنة ويحط عنه 1000 خطيئة. Wa s-ikkes Ṛebbi 1000 n sseyi'at. Akkagi ay atmaten, ad nedɛu Ṛebbi di ccehr Ramaḍan-agi, i wakken ad nili من الذاكرين, ur nettili ara من الغافلين, i wakken ad ten-nedker, ur ten-nettettu ara. Akkagi ay atmaten i d-nusa ɣer taggara n wass-agi, ad iqbel Ṛebbi, ncallah, Ramaḍan-nneɣ akked صالح الأعمال. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.